Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja óilde 27 tarík Epril 2026. Aijja din óilde cómbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán beca beci zoruriya hóbor loi añára házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi ar dase zalem Mog baikká ókkol loi ar dase Arkanor zobinor bútore 18 tarík ottú 20 taríkor bútore beca beci zobordos gorí lorai maramari soillé de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase ziín niki Mongdur mazé de Busidongor mazé musolman ókkol asé, hítarar uore din bodin dase zalem baikká ókkolor torfóttun zai zulum ottasar goródde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase zián niki Sagaing Muni asé, híyanor mazé de ar dase Soprio Muni mazé militarir torfóttun hawai hamla ókkol gorónor zoriya beca beci bagi party ókkolor moot óiye hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí dase foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zibá Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár loi ar dase Mog baikká ókkol loi ar beca beci zobordos maramari soillé hoi ar dase kessú hóbor baccir ókkol sáñti baindor torfóttun hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí dase Allar waste beca beci ziín niki Rohingya koumor hókkor party ókkolore fosón goré de, muhábbot goré de manúic ókkol asé, tarár dase Allar hañsé dua goríbolla buliyaré, ar zedún 40 lak Rohingya koum asé, tarár duar razu goijjé bekkúnore dase Allar hañsé dua goríbolla buliyaré, beca beci doinor hittar mazé dase zobordos maramari lorai solonor zoriya dase ar kessú sáñti baindor dase ehón foijjonto dase hóbor dobor hén hiyaré kessú sáñti baindor torfóttun hoódde dahá zar. Toi hás gorí dase ziín niki sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinolla mehénnot kucíc gorédde báiyain ókkol asé, tarálla buliyaré fura 40 lak Rohingya koume Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Toi hás gorí dase ziín niki Arkanor zobinor bútore lorai soillé de asé, tarík óilde zibá 18 tarík ottú 20 taríkor bútore Eprilor. Toi hás gorí dase kessú sáñti baindor torfóttun hoódde zobordos maramari lorai gorónor zoriya Mog baikká ókkol dase beca beci dase gáil óiye, beca beci dase jahannamor mazé giyé hén hoór, alhamdulillah. Toi hás gorí dase ar kessú báiyain ókkol dase zak hárai ói giyói, siñçe hittó ói giyói de híyanor zoriya dase kessú baindor dase ehón foijjonto dase hóbor no fa hén hiyaré perecanir sáñte zahir gorér. Toi hás gorí dase perecani beci goríbar kessú nái, sób kessú Allaye gorí fare de, bála bura bekkún Allaye goré de. Toi onorá zodi soódde óile Allar hañsé dua goríle faror, Allaye gorí fare, onorár duare honó zonor duare kobul goríyaré Allah pake foitte zonor dase monzil mutafek foóñsai dibo incállah. Toi hás gorí dase Allah pake ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár dase ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún zitaiyaré raikké hén hiyaré kessú sáñti baindor torfóttun hoiyé. Toi hás gorí ar kessú sáñti bain ókkol ziín niki tuwai no fadde, hóbor no fadde asé, hítaralla buliyaré Allar hañsé dua goríbolla dase onorár bekkúnore dase aros goijjé. Allah pake foitte uggwá Rohingya koumore Arkanor zobinolla ziíne mehénnot gorédde asé, Rohingya koumor maa boinindore zulum goijjíle, rep goijjíle, hínor bodola loibolla buliyaré ze báiyaine kucíc gorédde asé, tarálla bekkúne dua goríyum buli acá gorí. Toi aró dase oinno oinno partyr baindore dase din bodin dase muhaddisine keram ókkolor torfóttun, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dase beca beci Kuran edde hádisor dawot ókkol der, Arkanor zobinore dase hásil goríbolla, ziín zalem ókkole dase kobza gorí félaiye musolmanor hókkore, hínore dase abbar dase lorai gorí baade, mukabela gorí baade zalem ókkolottún hári loibolla buliyaré beca beci añárar koumor ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army tarár torfóttun dase fura duniyar Rohingya koumore request gorér. Ar dase ziín niki atiya dui group ókkol, party ókkol asé, hás gorí taráre dase ettefak edde ettehad óibolla buliyaré beca beci onurot ókkol gorédde dahá zar. Añára acá gorí zeduggún niki group or báiyain ókkol, partyr báiyain ókkol asé, bekkúne dase Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré bekkún bái bái boniyaré dase Allar rastar mazé, Arkanor zobinor mazé dase lorai goríbolla buliyaré mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake foitte uggwá Rohingya koumor party ókkolore, atiya dui partyr baindore dase ettefak ettehad nosib formok. Toi aró dase Mongdu adde Busidongor mazé Mog baikká ókkolor torfóttun beca beci zai zulum ottasar ókkol gorér buli hoódde dahá zar. Din bodin dase Mog baikká zendilla zulum no gorér, ottasar no gorér, héttin aró dase ziín niki Mog baikká ókkolor fúañti manúic ókkol táke dase, Mog baikká ókkolore dase furafuri sáñt dede manúic ókkol asé, tarár torfóttun ziín mozlum koum ókkol asé, ar dase ziín gorib gurba manúic ókkol asé, tarár uore dase zulumore cúru gorí diyé hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí dase ziín niki zalem sorkar accíl, tarár thaimotó kessú manúic ókkole dase zalem sorkarore dalali gorónor zoriya, zalem sorkaror tabbegiri gorónor zoriya Arkanor zobinottún Rohingya koumottún dase niyeli zaga foijjé, Arkanor zobinottún hijrot gorí aró Bangladecor mazé dase muhajir refugee kemor mazé dase bocobac gorá forer. Ehónor thaimor mazé yó dase kessú Mog baikká ókkolor fúañti dalal ókkol mili baade Rohingya koumore dase nuksan goríbolla, Rohingya koumore dase manúic ókkolore dase duk dibolla buliyaré kucíc gorér hoódde dahá zar. Toi zedún niki zalem ókkolore support gorédde, zedún niki zalem ókkolore modot gorédde manúic ókkol asé, Allah pake taráre hedayet nosib gorouk. Foitte uggwá Rohingya báiyaindore ettefak ettehad nosib formok. Toi hás gorí dase Arkanor zobinor bútore zalem ókkolor zulumor mazé ziín asé, tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te aró dase Busidongottún dase duwá báiyore dase dóri loi giyói bazarottún, bazarottún dóri loi giyói de dinor dase 3 baze 50 minitor mazé. Te duwá bái hínor hosúri óilde ziín niki Mog baikká ókkol asé, Tarár fúañti ze kessú manúic ókkol asé, tarár torfóttun thiañ maiti giyér ar thiañ arekbar dibo diri, ehón nái hínke ere de asé Mog bagi ókkol lagai diyér ar Mog bagi ókkol aái baade gari loi ere de asé duwá bái ere de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dóri loi giyói. Te hás gorí de asé dhoilla dhoilla manúic ókkolore de asé elzam ókkol lagaiyére zulum ottasar gorár mazé asé. Te Allah pake de asé zalem ókkolor zulumottún hefazot gorouk. Te aró de asé military councilor torfóttun Sagaing Daimoni mazé de asé Sopramoni mazé beca beci hámla ókkol goijjé hoóde dehá zar. Military torfóttun hawai hámla ókkol, jet plane loi hámla gorónor zoriya de asé bagi party ókkolor mout óiye hén hoiyére military councilor torfóttun de asé din bodin lekaleki ókkol gorér. Te aró military torfóttun elan gorédde Arkanor bútore de ar Bormar bútore zedún niki bagi party ókkole town ókkol, elaka ókkol kobza goríyére ziín niki hókumot saladde, bosobas gorédde asé. Zetodin foijjonto military torfóttun kobza gorí félai no fare, hásil gorí félai no fare, hétodin foijjonto zaga zaga mazé military torfóttun de asé hawai hámla ókkol, jet plane ókkol loi de asé mari mari ar de asé zaibo hoódde dehá zar. Te hás gorí military torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya din bodin awam public ókkoloró beca beci mout ór hén hoiyére bagi party ókkolor torfóttun ar de asé Mogol media ókkolor torfóttun de asé military biruddé din bodin awaz ókkol tular mazé, lekár mazé asé de dehá zar. Te hás gorí de asé ehónor thaimor mazé beca beci dobos gorí ar de asé zalem bagi loiyére ar zalem sorkar loiyére de asé baijjé. Te hás gorí de asé beca beci dini fokkóttun manúic ókkol moredde dehá zar, zalem ókkol moredde dehá zar. Te tará tará hótom ói zagói, tará Arkanor zobinor mazé Bormar bútore miti zagói, bekkúne dua goríyum. Te hás gorí de asé ziín niki mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorédde báiyain ókkol asé, taráre zeddúr fare héddur dhemake fari, rotó bole fari, ar de asé thiañ foicá fari, musáda goríbolla, modot goríbolla buli aró kucíc goríyum. Zeddúr niki báiyain de modot gorédde, musáda gorédde asé, Allah pake taráre hefazot gorouk. Te hás gorí de asé beca beci Allar hañsé dua goríba, ziín niki fura 40 lak Rohingya koumor fokkóttun zai baade Arkanor zobinor mazé nizor biçi fuaindor, fuaindor cúk cánti no sai baade, Allaré razi goríbolla buliyére Arkanor zobinoré hásil goríbolla, musolmanor hókore azad goríbolla buliyére mehénnot gorédde báiyain ókkol asé, tarálla buliyére beca beci Allar hañsé dua goríba. Te aró de asé Bangladecor hékulor border hañsá loiyére de asé beca beci Mog bagi ókkol loi zar buli hoiyére de asé kessú hóbor battiri ókkol lekédde dehá zar. Te híinolla buliyére beca beci Bangladecor estaniyo manúic ókkolor torfóttun Bangladecor sorkarore de asé onurót ókkol, request ókkol gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkol asé, tará aiyónor fororoti ziín Bangladecor estaniyo manúic ókkol asé, taráttun beca beci ocánti perecanir sáñte de asé zibon zabon gorá foijjé. Te Mog bagi ókkol zodi aró bec gorí anodde óile Bangladecor ziín niki estaniyo manúic ókkol asé, taráttun perecanir sáñte, ocántir sáñte aró zibon zabon gorá foribó hén hoiyére request gorédde diri hás gorí. Te ziín niki Mog bagi ókkol Arkanor zobinor mazé asé, tará ekultún Arkanor zobinor musolman ókkolore zulum gorér, ar ziín niki border elakar mazé Bangladecor estaniyo báiyain asé, híinoré de asé gorér, híyanolla buliyére de asé Bangladecor sorkarore bisar ókkol der. Te hás gorí ziín niki Bangladecor sorkar asé, tarár torfóttun de asé Bangladecor manúic ókkolore de asé itminan ókkol der, Bangladecor border de asé beca beci soktor sáñte kothin gorí ar de asé rakíbo hoódde dehá zar. Te hás gorí añí arekkán hotá hoiyum, Rohingya koumore ziín niki Bangladecor muhajir refugee camp or mazé bosobas goródde asó, onorá aij foijjonto ziín niki Malaysia, Thailand aibólla buliyére kucíc goródde asó, Allar waste no aibá buli acá gorí. Onorá zendilla asán, zendilla cúbida mone gorór, héndilla cúbida no. Onorá faródde óile Allar waste zeçé asó héçe de asé soboror sáñte zindigani goríbolla buliyére kucíc goríba. Te hás gorí de asé ehón foijjonto ze kessú Rohingya koumor hóbor no fadde onorá dikór doriyar mazé mori giyé de kessú báiyain. Te Allah pake báiyain híinoré de asé jonnot nosib gorouk. Hás gorí de asé bekkúne báiyain híinolla buliyére Allar hañsé dua goríyum. Ze zeddúror mazé así, Allar uore biccác rakí fañs wokto nomaz foriyére de asé, ziín Arkanor zobinolla mehénnot gorédde, kucíc gorédde báiyain ókkol asé, tarálla buliyére Allar hañsé dua goríyum. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumore, mozlum koumore de asé Arkanor zobinor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allaye kobul formouk. Te hás gorí de asé ziín niki koumolla buliyére, nizor Arkanolla buliyére báfa sinta gorédde asé, sóiyi sóiyi gorí Allah pake tarár fottí ekkán cizor mazé de asé borkot nosib gorouk, taráre de asé Allah pake musibotottún de asé hefazot gorouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.